Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafiina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja-puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga tercurah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, sahabatnya, dan kepada kita semua selaku pengikutnya. Alhamdulillah wa syukur alhamdulillah, berkat kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala yang bersifat Rahman dan Rahim. Semoga dengan pengajian ini kita mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Untuk materi sekarang kita membahas yang berkaitan dengan sholat berjamaah yang diambil dari kitab I'anatul Talibin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi sholatil jamaah. Pasal, pada kesempatan ini kita akan membahas tentang masalah sholat berjamaah. Wa haqiqatul jamaah, hakikat berjamaah itu yaitu al-irtibatu, yaitu pertalian, ya. Ikatan al-hasilu, ya, anu dihasilkan bainal imami wal makmum, antara imam dan makmum, walau wahidan, meskipun cuma satu orang makmumnya. Sehingga minimal berjamaah itu satu imam, satu makmum. Wahia, dan berjamaah itu min khasahisi hadhil ummah, termasuk kekhususan untuk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kal jum'ah, seperti salat Jumat, wal idain, jeung salat Idul Fitri, Idul Adha, wal kusupain, salat gerhana matahari, gerhana bulan, dan wal istisqo, kemudian sholat istisqo. Sholat berjamaah, sholat Jum'ah, sholat Idul Fitri, Idul Adha, sholat gerhana matahari, gerhana bulan, ya, kemudian sholat istisqo, itu adanya khusus di umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disyariatkan khusus di umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adapun di umat-umat lain tidak ada. Kemudian waqad waroda, ya, teman-teman datang, ya, pipadliha, dalam fadilah berjamaah itu ahaditsu katsiratun, hadis-hadis yang banyak, ya, hadis-hadis cukup banyak yang menerangkan tentang fadilah berjamaah. Minha, sebagian dari hadis yang menerangkan tentang fadilah berjamaah, al-khabarul muttafaq alaih, khabar atau hadis muttafaq alaih, al-ati, yang akan datang. Wa minha, dan sebagian dari hadis yang menerangkan tentang fadilah berjamaah, marwahu Tabarani, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tabarani an Anas, dari Sayyidina Anas, yang berbunyi, man masya ila salatin maktubatin fil jamaah, ya, seseorang yang berjalan menuju sholat fardu berjamaah, fahya kahajatin, ya, maka seperti melaksanakan ibadah haji. Kemudian waman masya ila salati tatawuin, ya,
seseorang yang berjalan untuk melaksanakan sholat sunat berjamaah seperti taraweh, ya, maka pelaksanaan sholat tersebut ka umrotin nafilatin, seperti melaksanakan umroh sunat. Itu satu hadis tentang fadilah berjamaah yang diriwayatkan oleh Imam Tabarani. Kemudian wa minha, dan sebagian hadis yang menerangkan tentang fadilah berjamaah, marawahu Tirmidzi, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi an Anas Aidon, ya, di Anas Aidon, man shalla arba'ina yauman, sing sajalma nu ngalaksanakeun salat, ya, berjamaah 40 poe. Man shalla arba'ina yauman fi jama'atin, sing sajalma nu ngalaksanakeun salat berjamaah 40 poe, teureun-eureun, yudriku anu menemui eta si jalma at-takbiratul ula, kana takbiratul ihram imam. Jadi ketika imam takbiratul ihram, dia sudah ada di belakang, ya, bisa menyaksikan takbiratul ihram imam. Kutiba, maka dituliskeun eta si jalma, ya, lahu pikeun eta jalma baro'atani, dua kebebasan, baro'atun minan nar wa baro'atun minan nifaq. Pertama, bebas dari api neraka, wa baro'atun minan nifaq, kemudian bebas dari munafik. Ketika seseorang tercatat orang tersebut bebas dari neraka, berarti udah otomatis orang tersebut masuk surga. Karena kalau kita lihat dari keterangan kitab-kitab, bahwa penghuni surga itu terbagi dua. Ada penghuni surga yang mulus, ya, dalam artian ketika beliau itu, ya, menyeberangi jembatan Shiratal Mustaqim langsung, ya. Ada penghuni surga tetapi mantan penghuni neraka, ya, disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan kadar dosanya waktu di alam dunia. Ya. Ketika seseorang bisa melaksanakan sholat berjamaah 40 hari berjamaah, ya, dengan bisa mengikuti takbiratul ihram imam. Jadi ketika imam takbiratul ihram dia sudah ada, ya, maka orang tersebut akan dituliskan oleh Allah dua kebebasan. Pertama, bebas dari neraka, yang kedua bebas dari munafik. Ya, itu di antara fadilah-fadilah berjamaah sesuai dengan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian, ya, ada lagi asar perkataan para ulama, di antaranya waqad kana salaf, ya, teman-teman ayat al ulama salaf, ulama salaf, ulama dulu, ya'udduna pawata salatil jamaah musibatan, ngitung-ngitung karena lapurna salat berjamaah itu sebagai musibah. Ya, ulama dulu menghitung, ya, ulama dulu itu ngitung-ngitung, ngareken ketinggalan sholat berjamaah itu sebagai musibah, ya. Itu saking penting-pentingnya sholat berjamaah. Kemudian wasyuriat, disyariatkan berjamaah itu bil Madinah, di Madinah. Berjamaah itu disyariatkan di Madinah, ya. La di Makkah, tidak di Makkah. Di Makkah tidak disyariatkan, ya, karena
di Mekah ya para sahabat diintimidasi oleh kafir-kafir Quraisy ya di Mekah mah. Sedangkan ya di Madinah Rasul diberi keleluasaan. Kemudian wa qalluha, minimal pelaksanaan sholat berjamaah itu imamun wa makmumun, imam dan makmum ya, minimal pelaksanaan sholat berjamaah itu ya, imam dan makmum, satu imam satu makmum. Itu makhudun min qauli sallallahu alaihi wasallam, diambil dari sabda Rasulullah SAW, al jama'atu imamun wa makmumun ya, berjamaah itu adalah imam dan makmum. Sawaun kana rajul mawaladihi aw jajati aw raqiqihi ya, sarua wae ya, eta si jalma teh rek berjamaah jeung anakna jeung pamajikanna atau jeung abid atau amatna. Wahia jeung ari eta berjamaah pil jum'ati dina jum'ah, summa pi subhiha tuluy dina subuh poe jumaah, summa subhu tuluy dina salat subuh, sumal isya tuluy isya, sumal asru tuluy asar, summa subhi tuluy subuh, sumal isya itu asar, isya sumal asr itu asar, sumal zuhri tuluy zuhur, sumal maghrib tuluy maghrib, abdulu eta leuwih abdul. Tegasna ya, pang abdolna berjamaah adalah berjamaah dina poe jumaah. Pang abdolna berjamaah adalah berjamaah dina poe jumaah ya. Summa subhi tuluy dina salat subuh. Jadi dina poe jumaah mah ya, dina poe jumaah mah pang abdolna berjamaah dina poe jumaah. Jadi kieu ya, dibandingkeun berjamaah subuh dina poe jumaah leuwih afdol tinimbang subuh dina poe lian jumaah. Berjamaah maghrib dina poe jumaah leuwih afdol tinimbang ya tah berjamaah maghrib dina lian poe jumaah. Nah dia gitu. Jadi usahakeun dina poe jumaah mah timimiti asar maghrib isya jeung subuh laksanakeun berjamaah. Ya, summa subhi tuluy subuh, sumal isya tuluy isya ya, sumal asri tuluy asar, sumal zuhri tuluy zuhur, sumal maghrib tuluy maghrib. Jadi urutan ya, klasemen ya, tukang main bola mah ya, pang abdolna berjamaah itu subuh ya, di subuh tuluy ngadi kana asar kana isya, subuh kana isya ya, tina isya kana asar, tina asar kana duhur, tina duhur kana maghrib, anu terakhir maghrib. Mantap nu tara berjamaah ge ari maghribna sok aya. Di kacida teuing jelema anu maghrib acan teu bisa berjamaah. No pisan kitu mah. Ya. Jadi kesimpulannya bahwa berjamaah itu padilahna sangat agung, padilahna itu sangat besar ya. Margi itu pikeun urang usahakeun dina salat laksanakeun secara berjamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.